Teie ees mina Sten Talive ning rõõm teid taas tervitada. Automark on aga tänase mängu põhiteema. Enne veel aga, kui läheme automarki otsima, hakkame rääkima selle saate reeglitest. Iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõne hind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Tuletan sulle meelde, et pead olema vähemalt 18-aastane, kes siia mängima tulla saab, nii et alaealised siia helistada ei tohi. Ning mis kõige tähtsam, võidu stuudiosse ei pääse kõik kõned automaatselt otse liinile, mis tähendab seda, et üks õnnelik juhuslik valitakse alati välja kõikide registreeritud kõnede seast, kes siia siis kaasa mängima ühendatakse. Seega hea televaate, ära kaota lootust, mida rohkem sa helistad numbril 910-20, seda suurem on sinu võimalus, et sina pääsed siia stuudiosse juhusliku õnnelikuna registreeritud helistajate seast juhuslikult kaasa mängima. Kõik saate, reeglid ning juhised on saadaval ka helista kohe kasti sees ning loomulikult www.voidustudio.ee kodulehel. Leia ümbrikust automark. No, leia ümbrikust automark. Aga sa tead automarke, sa tead neid rohkem kui ühte nendest tähtedest kokkupanduna. Neid tähti võib kasutada korduvalt, on automark ümbrikus. 200 eurot. 200 eurot. Kes on minu esimene võitja täna ja võidab siit 200 eurot? Kellel on esimene pakkumine? Vastus peitub siin nende tähtede seas, sest nendest tähtedest kokkupanduna on automark saadud sinna ümbrikusse. Tervet tähestikku ei olegi vaja täna kasutada. Juhuu! Kellel on esimene pakkumine? Automark nendest tähtsadest kokku panduna. Millised automarke sa tead? Ärge öelge mulle, et ei tea vähemalt ühte automarki. No, helista numbril 910-20. Tee pakkumisi. Vastus peitub sinu ees. Hea televaataja, nendest tähtedest on kokku pandud automarki ümbrikus. Suuremad ja vähem tuntumad, väiksemad. Vabandust, suuremad ning väiksemad, vähem tuntumad, tuntumad. Automarkid võivad olla ümbrikus ees. Üks automark seal on. No. Ma võin ka hetke pärast selle ümbriku lahti teha. Aga siis ei võida siit keegi 200 eurot. Kasuta neid tähti. Kõik on sinu ees. 11, vaid 11 saab olla minu võitja. Milline on esimene pakkumine? Esimene pakkumine kõlab kuidas? 200 eurot. 200 eurot. Hallo, kuidas kõlab sinu pakkumine? Ford. Hea pakkumine, aga kahjuks ei ole tegemist Fordiga. Ma pakun sulle 220 eurot. 220 eurot, koska vabandus, sina oled juba hakanud võitlema. Ford ei ole. Aga milline automark on? Ma loodan, et see mäng saab lihtsasti ja kiiresti lahendatud. Kui sul on üks pakkumine veel, siis 220 eurot võib saada sinu omaks. No, anna endast märku. Fordiga ei ole tegemist. Millised automarke saad aga veel siit kokku panna? Millised automarke? No. Nii, ja kuidas kõlab sinu pakkumine? Pakkun, et Honda. Honda. Hea pakkumine, aga Honda kahjuks ei ole ümbrikus. No nii. 240 eurot. 20 eurot nagu naksti juurde. Ford ja Honda ei ole ümbrikus. Üks automark veel nendest tähtsadest kokku panduna. Neid tähti saab kasutada korduvalt.
Vastus peitib sinu eessin ekraanil. Kasuta tähti. Te teate, et see ei ole Ford, ega see ei ole Honda. Milline automark võib olla nendest tähtsadest kokku panduna? Ümbriku sees. No? Keskendu. Tee märkmeid. Milline muu automark võiks olla ümbrikus? Kui see ei ole Honda ja see ei ole Ford, siis milline automark võib olla siit nendest tähtsadest kokku panduna ümbrikus? Neid tähti pead vaid kasutama. Tähti võib kasutada korduvalt. No? No, nüüd on vaja natukene küll aktiivsemalt osa võtta ning seal talve unest või sügis unest või päeva unest ärgata. Arva ära, milline on see automark ümbrikus. 240 eurot. Üks kindlasti. Üks automark on veel kindlasti võimalik tuntud automark nendest tähtsadest kokku panda. 240 eurot. 240 eurot. No. Sügis on käes. Hallo, kuidas kõlab sinu pakkumine? Volkswagen. Hea pakkumine, aga kahjuks ei ole Saksa autot Volkswagenit ümbrikus. €260, sest et olete võitlemas. €260. No, Ford, Volkswagen, Honda, vähemalt üks on veel, aga isegi rohkem kui üks, ma arvan. Millised automarke tead sina, mis on võimalik kokku panna nendes tähtedes siin? No? Ma loodan, et tänane mäng laheneb ruttu ja kiiresti ja äkki saame kellelegi €260 välja jagada. Kas nii võib tõesti minna? Kõik, mida sa vajad, on siin ekraanil. Ja kuidas kõlab teie pakkumine? Opel. Opel on hea pakkumine. Kahjuks ei ole, aga Opel ümbrikus. €280. Kui sul on üks veel, mis ei ole nendeks automarkideks, end kokku on pandud nendes tähtedes siin, tähti võib kasutada korduvalt, siis ära oota, helista numbril 910-20, sest sinu pakkumine võib olla selleks, mis on ümbriku sees. Anna mulle endast teada. Neid tähti pead vaid kasutama tänases mänguvoorus. Tervet lähesti, kui kasutada ei ole vaja. Kui sul on mõni teine automark peale Fordi, Volkswageni, Opeli või Honda, võib olla see automark, mis on ümbrikus. €280. Vähemalt üks automark on aga kindlasti võimalik veel nendest tähtedest kokku panna. Mõtle vähem tuntumatele ning tuntumatele automarkidele. Anna endast mulle märku. Ükskõik milline automark võib peituda täna selles ümbrikus, kus on kirjutatud peale õige vastus. Nii, kuidas kõlab pakkumine sealt poolt? Pakkumine on Volvo. Volvo. Vaatame järgi. Hea pakkumine, aga kahjuks ei ole tegemist Volvoga. Väga hea pakkumine. €300. Te olete tõesti täna võitlema asunud. Ford, Volkswagen,
Opel, Honda, Volvo ei ole ümbrikus. Milline automark on ümbrikus? Milline automark on ümbrikus ees? Anna mulle endast teada. Arva, et sinu pakkumine on vale. See, mida sa mõtled, võib olla seal kodus just see automark, mis on ümbrikus. Äkki sul on selline auto kodus õue peale. Kõik on võimalik. Üks automark veel. Siit ümbrikust. Tähtedest kokku panduna. On kindlasti üks automark veel. Vähemalt üks automark veel. Neid tähti pead kasutama, et automark kokku panda. Ma võin sulle näidata selle vastuse ette, aga siis keegi siit ei võida 300 eurot. Siis keegi siit 300 eurot kaasa ei võta. Kui sul on üks automark veel, helista mulle numbril 910-20. Saame selle mängu kiirelt lahendatud. Hurry up! Tee enda pakkumine. Kiirusta nüüd. Äkki oled sina 300 euro võitja. Äkki oled sina võitja. Teil on vastus siin tahvlil minu kõrval. Tähtedest kokku panduna automark peab olema ümbrikus. No. Hallo, kuidas kõlab teie pakkumine? Iveco. See ei ole aga Iveco kahjuks. €320. Mis aga veel? Ford, Honda, Volvo, Iveco, Volkswagen, Opel. Ei ole ümbrikus. Need automarkid ei ole ümbrikus. Kui teil on üks automark aga veel, pandud kokku nendes tähtedes siin. Neid peab kasutama korduvalt, vaid neid tähti tänases mänguvoorus. Pane tähele. Helista siia, sest 320 eurot võib olla sinu oma. Hallo, kuidas kõlab sinu pakkumine? Mina pakuks Nissan. Nissan. Kas Nissan on ümbrikus? Hea pakkumine, aga Nissanit kahjuks ei ole täna minu ümbrikus. Nissan ei ole ümbrikus. 350 eurot. Mõni autobränd veel. Nendes tähtedes kokku panduna. No, mõtle nüüd. Tule telekaekraanile lähemale, vaata tähti. Tee märkmeid. Leia ümbrikust automark. Kasuta neid tähti siin. Te teate juba seda, head televaatajad, et tegemist ei saa olla Fordiga, Hondaga, Volkswageniga, Opeliga, Volvoga, Ivecoga või Nissaniga. Neid automarke ei saa olla enam ümbrikus ning palun neid mitte rohkem nimetada siia helistades, sest nende eest auhinna raha võita ei saa. 350 eurot, kui sul on aga üks kõik milline. Muu automark pandud kokku nendes tähtsades siin, võid võita 350 eurot. Automark nendes tähtsadest kokku panduna. Kasuta neid tähti ja võid neid kasutada korduvalt. Ning mõtle tuntumatele ning vähem tuntumatele automarkidele. Hallo, kuidas on sinu pakkumine täna? Aston Martin. Kas Aston Martin ei ole aga ümbrikus? Aston Martin ei ole ümbrikus. 380 eurot. Yes. Mis aga on siin veel pakkuda?
Te näete, et ei ole probleemi täna siia stuudiosse pääseda ega siin pakkumisi meile teha, sellepärast et 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 automarki on pakutud. 8 automarki on pakutud, ükski neist ei ole aga ümbrikus. Mul on tõesti täna helistaja järgi, nii et sina võid olla järgmine helistaja, aga erilisem eelmisest, arvates ära automarki ümbrikus, võttes kaasa 380 eurot. Kui sul on veel üks automark, nendest tähtsades kokku panduna, helista mulle numbril 910-20 numbril ning ürita pääseda liinile ning tee enda pakkumine. Äkki võidad sina 380 eurot. Mängureeglid ning juhised on saadaval muidugi ka helista kohe kasti sees ning www.voidustudio.ee, kui sa alles nüüd meie mänguga liitusid. Nii, kuulan sinu pakkumist. Lamborghini. Lamborghini. Vaatame järgi. Hea pakkumine, kahjuks ei ole aga see ümbrikus. Kahjuks ei ole see aga ümbrikus. Lamborghini, aga kahjuks ei ole ümbrikus. 400 eurot. Leia ümbrikust automark. Leia ümbrikust automark. Milline automark on? Veel siit. Ford, Honda, Aston Martin, Volkswagen, Volvo, Lamborghini, Iveco, Nissan ning Opel. Need ei ole automarkideks täna ümbrikus. Need on juba nimetatud. Millised automarkid on veel olemas nendest tähtedest võimalik kokku panna? Sest need on mängust väljas. Need on mängust väljas. 400 eurot on saadaval, aga need automarkid on mängust väljas. Selle võrra on mäng lihtsam. Mängus ei ole aga auhina fond saadaval igavesti. Nüüd tuleb teha enda panused, sest et ka lihtsamad mängud võivad siin täna teie ette tulla, aga siis ei ole kindlasti 400 eurot enam auhina fondiks. No nii, leia ümbrikust automark. Mis seal on? Kellel on veel üks idee? Ma võin paljastada ka selle vastuse, aga siis ei saa keegi siit 400 eurot kaasa võtta. Nii see mäng juba kord käib. Sina pead ära arvama, mina siin raha ei võida ära arvamise eestega. Ette näidates sina seda auhanna fondi ei saa. Sellised on mängureeglid. Sellised on mängureeglid. No, kasuta neid tähti siin kõrval ekraanil. Neid tähti võib kasutada korduvalt. Vaid neid tähti kasutades täna on saadud kokku automark ümbrikus. No. Hallo, kuulan sind. Hallo. Bentley. Bentley, vaatame üle, Bentley. Hea pakkumine, aga Bentley kahjuks ei ole ümbrikus. Bentley ei ole ümbrikus. 450 eurot. 450 eurot. 450 eurot. Nendest tähtsades kokku panduna veel üks automark. 450 eurot on selle auhinna mängu võitjale ette nähtud. Hallo, kuidas kõlab sinu pakkumine? Subaru. Hea pakkumine, aga Subaru kahjuks ei ole ümbriku sees. Läheme 500 euro peale. Wuhuu, väga hea. Teeme ilusa summa, milleks on 500 eurot. Ühe automargi eest ümbrikus
Milline on automarki ümbrikus? 500 eurot. 500 eurot. Subaru. Bentley. Lamborghini. Aston Martin. Nissan. Iveco. Volvo. Honda. Opel. Volkswagen ega Ford ei ole ümbrikus. Milline automark on ümbrikus? Tuletan sulle vahepeal meelde ka seda. Iga kõnevõidu stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõnehind arvestatakse ka siis, kui sind stuudiosse kaasa mängima ei valita. Vähemalt 18-aastane peab olema see televaataja, kes võidu stuudiosse helistab. Lapsed siin kaasa mängida ei tohi. Iga kõne automaatselt otse stuudiosse ei pääse, vaid üks õnnelik juhuslik valitakse välja kõikide registreeritud kõnede seast, kes siia võidu stuudiosse kaasa mängima ühendatakse. Ära ei taaga meelt, mida rohkem sa helistad numbril 910-20, seda suurem on võimalus, et sina osutud üheks õnnelikuks juhuslikuks registreeritud helistajaks, kes valitakse siia otse stuudiosse mängima. Mängu täpsemad reeglid ning juhised on saadaval helista kohe kasti sees ning loomulikult www.voidustudio.ee kodulehekülje peal. Tutvu kindlasti mängureeglite ning juhistega enne saates osalemist. Mäng on aus ning kõikidel on võrdsed võimalused terve saate vältel siin mänguvoorudes osaleda. Tähtis on aga teada, et mängul on kindlad reeglid. Leia ümbrikust automark. Mäng väga lihtne. Kui sa leiad automargi, mis on kokku pandud nendes tähtides siin minu kõrval, tähti võib olla kasutatud ühes automargis korduvalt ja suudad öelda, milline automark on ümbrikus. See automark ei saa olla ükski nendest, mis on juba tahvlile kirjutatud. Kui sa leiad aga automargi, mis on täna peidetud ümbrikusse, võidad sa ei rohkem ega vähem kui 500 eurot. Kuulsid õigesti, 500 eurot võib saada sinu omaks. Kes selle auhinna raha kaasa võtab? Millises Eesti motse läheb see 500 eurone auhinna võit? Mõtle suurematele ning väiksematele automarkidele ja millised automarke saad nendest tähtedest moodustada. Ära nimetage enam neid, mis on siia juba jõudnud, sellepärast, et nende eest enam ühtegi auhinna raha välja minna ei saa ning need ei saa olla ka ükski peidus minu tänases ümbrikus. Millised on automargid, mida saab siit kokku panna? Neid tähti võib kasutada korduvalt ning vaid neid tähti peadki täna kasutama hea televaataja, sest tervet tähestikku ei ole mõtet ette võtta. Need limiteeritud tähed siin kasti sees minu kõrval on sulle vihjeks. Nendest tähtedest on moodustatud automark minu ümbrikus. Ford, Volkswagen, Opel, Honda, Volvo, Iveco, Nissan, Aston Martin, Lamborghini, Bentley ning Subaru ei ole ümbrikus. Milline automark on ümbrikus? Hallo, hallo! Kuulan sind! Tervist! Tervist! No nii! Paku Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Vaatame järgi. Hea pakkumine, aga kahjuks ei ole Mercedes ümbrikus. €550, aga auhinna rahana välja pandud. Milline automark tuleb veel meelde? Milline automark tuleb veel meelde? On vähemalt üks automark veel. Nendest tähtedest võimalik kokku panna. Milline automark see on? Sina saad mulle seda vastust siia pakkuda. Anna mulle endast teada. Hallo, kuidas kõlab teie pakkumine? Toyota, palun. Toyota. Vaatame järgi. Jah. Hea pakkumine, aga Toyota kahjuks ei ole täna ümbrikus. Läheme ka 600 euro peale välja mängima. 600 eurot. 600 eurot on auhinna fondiks nüüd. Kuna te tõesti pingutate, kuna te tõesti üritate ära arvata automarki, pingutamise eest natuke parem auhinna fond. Üks automark veel nendest tähtedest kokku panduna. Ford,
Volkswagen, Opel, Honda, Volvo, Iveco, Nissan, Aston Martin, Lamborghini, Bentley, Subaru, Toyota ja Mercedes-Benz. Need automarkid ei ole minu ümbrikuses täna. Need on juba nimetatud, ära neid rohkem nimeta. Ma tean, et on natuke raskem nüüd ära arvata automarki ümbrikus. Ma maksan sulle nüüdsest kõikide pakkumiste eest 20 eurot. 20 eurot automargi eest, mis on kokku pandud nendes tähtsades siin, mis ei ole veel ümbrikusse peidetud ning mis ei ole ka tahvlile jõudnud. Ehk siis kõik automargid, mis ei ole tahvlile jõudnud ega ei ole minu ümbrikus, aga on kokku pandud nendes tähtsades siin, on väärt 20 eurot. 20 versus 600. 20. 20 versus 600. 20 versus 600. Aga 600 eurose auhinna raha võitmiseks on võimalused aina suuremad, sellepärast et mõtle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 automarki on mängust väljas. 13 automarki on mängust väljas. Hallo, paku sina midagi. Tervist. Pakuks BMW. BMW. BMW, vaatame järgi. 20 eurot on sinu oma. BMW aga ei ole ümbrikus, ent 20 euro vääriline on BMW siiski. Esimene võidustuudio võitja on siia jõudnud. 650 eurot. 60, vabandust, 650 eurot ja 30 eurot uue idee eest. 30 versus 650. 30, 650. Kes on veel liitunud siia mänguga? Liitunud selle mänguga, kui arvab ära selle automargi. No, nendest tähtedest kokku panduna. Neid tähti võib kasutada korduvalt. On kindlasti veel üks automark, mida on võimalik nendes tähtedes minu kõrval moodustada. Mõtle vähem tuntumatele ning tuntumatele automarkidele. Kui oled mänguga liitunud aga alles praegu, siis www.voidustudio.ee on selle mängu saate reeglite ning juhistega tutvumiseks loodud sinu jaoks ning loomulikult helista kohe. Kasti sees on reeglid ning juhised lühidalt välja toodud. Tutvu nendega kindlasti enne siin saates osalemist. 650 versus 30. 650 versus 30. Kasuta tähti minu kõrval. Sul ei ole midagi kaotada. Võita aga oi kui palju. Kui kõlav automark, mis ei ole veel tahvlile jõudnud, ega ei ole minu ümbrikus, aga pandud kokku nendes tähtsades saab sinu omaks 30 eurot. Ümbrikus olev automark aga on väärt 650 eurot. No? Hallo, kuidas kõlab teie pakkumine sealt poolt? Tere, pakkun Fiat. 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 Vaatame järgi. 30 eurot. Fiat on 30 eurot väärt. €700. Ja uus idee 40 eurot. €40 versus 700. Üks automark veel pandud kokku nendes tähtedes siin minu kõrval. Mis ei ole veel tahvlile jõudnud, ega versus 700. Üks automark veel pandud kokku nendes tähtedes siin minu kõrval. Mis ei ole veel tahvlile jõudnud, ega mis ei ole veel kõlanud, mis võib olla ümbrikus. Ümbrikus olev automark 700 eurot. Kasuta tähti minu kõrval. Tähti võib kasutada korduvalt. Võimalus võita 700 eurot on suurem ja suurem sellepärast, et vaata, kui palju tuntud populaarsed automarke on juba kõlanud. Need ei saa enam täna ümbrikus olla. Vähemalt üks automark on võimalik veel nendes tähtsades siin kokku panna. Vähemalt üks. Vähemalt üks. Milline on see automark ümbriku sees? Kas ideed on otsa lõppenud?
On veel mõni idee? Hmm? 700 €. 700 € ootab ära jagamist. 700 €. Mis on minu ümbrikus? Milline automark on minu ümbrikus? Helista pakkumiseks numbril 910-20. Mängi pruugi olla ka teie ees igavesti, seega on aeg teha nüüd oma panused. Keskendu! Nüüd! Keskendu, keskendu! Kirjuta ülesse. Üks automark veel, ainult üks automark veel. Nendes tähtedes kokku panduna. See võib olla õige vastus. See võib olla automark, mis on täna peidetud ümbrikusse. Mis on veel järgi jäänud? Kuidas kõlab teie pakkumine? Audi. Audi. Vaatame järgi. Ja. Audi aga on väärt 40 €. Kahjuks ei ole tegemist aga Audiga. €750 automargi eest ümbrikus, €50 uue idee eest. 50 versus 7 versus 750. €750 või €750. 700 € vahe. Aga valik on sinu. Valik on sinu. Siin on kindlasti üks automark kuskil veel peidus. Mm-hmm. Kui teil on veel mõni pakkumine automargi osas, mis ei ole veel tahvlile jõudnud, aga mis ei ole ka minu ümbrikus, ent on nendes tähtides kokku pandud, saate ikkagi kaasa võtta €50. Kui kõlab aga ümbrikus olev automark, võidate te €750. Keskendu. Keskendu. €750. No, kas ideed on otsa lõppenud? Mm. Ära arva, et su pakkumine on vale. Ürita ikkagi. Äkki oled õigel teel. €750. Või 50. Hallo, hallo, kuidas kõlab sinu pakkumine? Porsche. Porsche. Ja. Vaatame. €50 saab sinu omaks. Porsche on €50 vääriline pakkumine. Porsche. Okei, sõbrad. €800 automargi eest ümbrikus, €60 uue idee eest. Te pingutate täna kõvasti, suurendame ka auhinnafonde. Suurendame ka auhinnafonde. No, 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 no. Mm-hmm. Sa võid võita €800, hea televaataja. €800. Aga nii palju vastused juba pakutud. Seega, milline automark on veel võimalik kokku panna? Nendes tähtsades siin minu kõrval. Neid tähti võib kasutada korduvalt. Kui kõlab automark, mis ei ole ümbrikus, aga on nendes tähtsades kokku pandud. Ja ei ole veel tahvlile jõudnud, saad sa €60. Automargi eest ümbrikus aga €800. €800. Automargi eest ümbrikus. Kes on veel kokku pannud ühe automargi nendest tähtedest?
No? Helista siia numbril 920, siis see on ühtlasi ainuke võimalus, kuidas siin pakkumisi teha. No nii, kuulan sind. Tere. Tere. Vastan Bugatti. Bugatti. Vaatame järgi. Bugatti. 60 eurot on aga sinu oma. Palju õnne. Bugatti on 60 euro vääriline. Ma aga aitan sind nüüd, hea sõber. 900 eurot automargi eest ümbrikus. Ja ma aitan sind. Kuula hoolega. Tuleb siit vihje. Automark minu ümbrikus sisaldab kahte A-tähte. Sisaldab kahte A-tähte. Sisaldab kahte A-tähte täpselt. No nii, millise automarkiga on tegemist? Läks nüüd ju mäng natuke lihtsamaks, kas pole? Tegemist ei saa olla Fordiga, Volvoga, Toyotaga. Näiteks ei saa tegemist olla. Milline on automarkaga ümbrikus, mis sisaldab täpselt kahte A-tähte? Ei ole ükski nendest automarkidest siin ja on kokku pandud nendest tähtudest siin. Neid tähti võib kasutada korduvalt, ent kaks A-tähte peab selles automarkis sisalduma. Kui kulab aga mingi muu automark, mis ei ole ümbrikus, mis ei ole veel tahvlile jõudnud, aga sisaldab kahte A-tähte ja on pandud kokku nendest tähtedest. Sa saad ikkagi 60 eurot. Kui kõlab aga automark, mis on ümbrikus, 900 eurot on sinu oma. Mõtle sellele, 900 eurot. Milline automark on minu ümbrikus? Me mängime 900 eurole. 900 eurot on päris suur summa. See on aga väga suur vihje, nii et nüüd ma ootan siia võitjad eriti kärmelt siia minu stuudiosse. Mis on minu ümbrikus? Mis on minu ümbrikus? Kes võidab 900 eurot? Tuletan sulle vahepeal meelde, hea televaataja, et iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot. Kõne hind arvestatakse ka siis, kui sind stuudiosse kaasa mängima ei valita. Vähemalt 18-aastane peab olema inimene, kes võidu stuudios kaasa mängib ning kõik kõned siia otse stuudiosse ei jõua. Üks õnnelik helistaja valitakse välja kõikide registreeritud kõnede seast, kes siia kaasa mängima ühendatakse. Ära heida meelt, mida rohkem sa helistad numbril 910-20, seda suurem on võimalus siia kaasa mängima pääseda. Ja tuletan sulle meelde ka seda, armas televaataja, et Voidu Studio täpsemad mängureeglid ning juhised on saadaval. Helista kohe kasti sees ning www.voidustudio.ee kodulehel. No? Miks ma ootan ikkagi siin? Miks ma ikkagi veel ootan? Kas ma avan ümbriku? Kas ma avan ümbriku? No? Mis on minu ümbrikus? Kasuta neid tähti siin. Peaga meeles. Kaks A-tähte. Kui sul on automark, mis sisaldab täpselt kahte A-tähte ning ei ole siia tahvlile veel jõudnud. Helista mulle 910-20. Sinu pakkumine võib olla õige. Kaks A-tähte peab seal olema. Ülejäänud automark on kokku pandud nendest tähtedest minu kõrval. Tähti võib kasutada korduvalt. 900 eurot. Juhu! 900 eurot. Väga hea pakkumine. Aplaus. 900 eurot.
Kes võidab 900 eurot? Uusi D60, automark ümbrikus, 900 eurot. Nüüd, kui sa oled võitnud automargi, kui sa oled arvanud ära automargi ümbrikus, saab sinu omaks 900 eurot. Kiirusta, kiirusta! Kas ma peaksin tegema ümbriku lahti? Tundub, et ei tule siit vist ühtegi vastust täna. Mm. Kui ma aga avan ümbriku, siis 900 eurot on kadunud. Siis on 900 eurot kadunud siit. Sisaldab kahte A-tähte. Kokku pandud nendes tähtides siin. Milline automark on minu ümbrikus? Keskendu. Kirjuta üles endale automarkid, mida sa võiksid potentsiaalselt siia helistades pakkuda. Pakku üks korraga. Üks kõne, üks automark. Nüüd tuleb natukene seal lisada tempot. Mis on minu ümbrikus? Ei saa olla Ford, Honda, Toyota, Volvo. Ei saa olla automarkideks ümbrikus. Milline automark saab olla ümbrikus? Kaks A-tähte. Halloo, kuidas kõlab teie pakkumine? Mina arvan, et Tata. Tata? Kas Tata on ümbrikus? Ja, tegemist arvan. Aga ei ole Tataga, kuigi 60 eurot saab siit teie omaks siiski. No. Tegemist ei ole Tataga. 1000 eurot. 1000 eurot. Aga see ei ole Tata. See ei ole Tata. Kellel on teine vastus? Kellel on teine pakkumine veel? No. On teine automark kahte A-tähte sisaldav. Tata ei ole õigeks vastuseks. On erinev automark. Erinev automark. Automark ümbriku sees. Ei ole Tataga tegemist. Millega on tegemist? Millega on tegemist? Vaata siia. Need tähed sisaldab kahte A-tähte. Automark ümbrikust. 900 eurot. 1000 eurot. 1000 eurot. 1000 eurot. No? No? Kas Tata on ainukene, mida te teate? See ei ole Tata. 1000 eurot. 1000 eurot sisaldab täpselt kahte A-tähte. Nüüd. Nüüd. Keskendu. Keskendu. Kasuta tähti minu kõrval. Kasuta tähti minu kõrval. Neid võib kasutada korduvalt. Vaid nendest tähtidest on automark ümbrikus kokku pandud. Ent see peab sisaldama täpselt kahte A-tähte, nagu on ekraanil kirjas. 1000 eurot. Helista kohe numbril 910-20. Kes on leidnud veel ühe automargi peale Tata, kus on kaks A-tähte. Sinu vastus võib olla see, mida me siin praegu otsime. Mis on peidetud ümbrikusse? Helista mulle. Numbril 910-20. Tuhat eurot.
Auto Mark ümbrikust. Kaks A tähti peab olema selles automargis. Nii. Siin stuudios on kuidagi jahe täna. €1000. Kaks. See ei ole Tata. Milline automark see on? Milline automark on minu ümbrikus? Milline automark on minu ümbrikus? Kes lahendab selle raske ülesande ja võtab siit kaasa €1000? Automargi eest ümbrikus. Kui kõlab aga uusi teegi, siis kahte A-tähte sisaldav automark, mis ei ole veel tahvil, ega ka ümbrikus saab sinu omaks €60. 60 versus €1000. 60 või 1000. Kumma summa võtad sina täna siit kaasa? Võidustuudios on täna olnud juba mitu arvukat võitjat. Sina võid olla minu järgmine õnnelik võitja ja televaataja. Kui sa oled liitunud meie mänguga ka alles praegu, siis helista kohe kasti sees on mängureeglid ning juhised välja toodud. Ja loomulikult pead ja saad nendega tutvuda ka www.voidustudio.ee kodulehe kaudu. Ja 910.20 on ainuke võimalus siin stuudios kaasa mängida. Ärge palun saatke meile vastuseid klienditeeninduse e-mailile ega ärge helistage klienditeeninduse numbrile. Vaid 910.20 on see liin, mille kaudu siin stuudiomängus kaasa lüüa. No. €1000 jääb siia. Kas €1000 jääb täna siia? No nii, kuulan sind. Tere, pakun, et on Mazda. Mazda, kas Mazda on ümbrikus? €60. Mazda ei ole aga ümbrikus. On aga üks automark veel, kus on kaks A-tähte. See ei ole Mazda ega Tata. Milline automark see on? Millised automarkid, kahte A-tähte sisaldavad automarkid, mis ei ole siia veel jõudnud, on jäänud järgi. Kui see ei ole Mazda ega Tata, siis mis on veel järgi jäänud? No, anna mulle endast teada. Teil on kahtlemata nüüd viimane võimalus seda kaasa mängida, sest mina võtsin juba ümbriku enda kätte. Mina võtsin juba ümbriku enda kätte. Kiirusta nüüd. Hurry up. Nüüd. Üks automark veel. Mis on siin ümbrikus? Ei ole Tata. Ei ole Mazda. Mis on ümbrikus? €1000. €1000 ümbrikus oleva automargi eest. Kahte A-tähte peab sisaldama ülejäänud tähed kokku pandud minu kõrval olevatest tähtedest. Tähti võib kasutada korduvalt. Kuna me oleme ka mänguvooru lõpus, teen ma sulle järgmise pakkumise. Kui te annate mulle automargi ümbrikust, on €1000 sinu. Aga kui te annate mulle ükskõik millise automargi, mida ma veel kuulnud ei ole, mis sisaldab täpselt kahte A-tähte, €200 on sinu oma. Minimaalne, 200, maksimum 1000. 200 versus 1000. No, aga selleks, et saada ka see €200 siit kaasa võtta, peab kõlema automark, mis sisaldab täpselt kahte A-tähte, mis ei ole Mazda ega Tata ja on kokku pandud nendes tähtides siin. Nüüd. €200 või €1000. Ma tahan tõesti, et keegi siit midagi võidaks, ega ma annan sulle suure vihje. Automark minu ümbrikus algab A-tähega. No,
Tegemist on Itaalia automarkiga, mis algab A-tähega. Milline automark Itaaliast sisaldab kahte A-tähte täpselt ning algab A-tähega? Kuskil peab üks teine A veel olema. Üks peab veel kuskil olema, üks teine A-täht. Uusi D200, automark ümbrikus 1000 eurot. Aga tead, head elevaataja, nüüd on see viimane võimalus. Last chance. Viimane võimalus. Itaalia automark. Milline Itaalia automark algab A-tähega ning sisaldab kahte A-tähte? Millised automarke sina tead Itaaliast, mis on kahte A-tähte sisaldavad, algavad A-tähega? Viimane võimalus. Viimane võimalus sisaldab kahte A-tähte täpselt. 1000 eurot versus 200 eurot. No, kas ma peaksin tegema ümbriku lahti? Milline automark Itaaliast sisaldab kahte A-tähte täpselt ning algab A-tähega? Kuskil peab ainult üks A veel peidus olema. Milliseid sellised Itaalia automarke sina tead? Itaalia automark. Viimane võimalus. Itaalia auto. Aga tegemist on kahtlemata viimase võimalusega. Ma olen sulle andnud kõik vihjed, mida nüüd on võimalik anda. Sisaldab täpselt kahte A-tähte. Pandud kokku nendes tähtedes siin. Itaalia auto algab A-tähega. Viimane võimalus. Last chance, nagu ütleksid inglased. Viimane võimalus. Mäng hakkab varsti läbi saama. No, kus on minu võitja? Kus on minu tänase võidustuudio võitja? Te olete seal kõik praegu pingutamas, aga kes ees see mees? Kes ees see mees? Aga teate mis? Tegemist ei ole ainult viimase võimalusega. Sest me oleme kas jõudnud saate lõppu. Tegemist ei ole mitte ainult viimase võimaluse ning viimase pakkumisega, vaid tegemist on ka saate lõpuga. Saate lõpp. Finito. Finito. Kuidas ütleksid inglased? Inglased ütleksid end of the show. Saate lõpp. Viimane võimalus võita 1000 eurot siit automargi eest ümbrikus, mis algab A-tähega, sisaldab kahte A-tähte, on Itaalia automark. Itaalia automark. Millised automarke sa tead? Itaaliast. Algab A-ga. Kuskil peab veel teine A olema. 1000 eurot. 1000 eurot. 1000 eurot. Uus idee, aga 200 eurot. Saate lõpp. Saate lõpp. Tegemist on kahtlemata saate lõpuga, viimase võimalusega, sinu viimase võimalusega, minu viimase pakkumisega. Saate lõpp. Mängu lõpp, saate lõpp, finito. Finito. Sina võid olla minu tänase võidustuudio õnnelik viimane edukas 1000 euro võitja, sest ühtegi teist mängu täna enam sinu ette ei jõua, hea televaataja. Saate lõpp. Oho! Oi, ai, ai, ai! 2 minutit hakkas käima. Vähem kui 2 minutit on jäänud selle saate lõpuni. Saate lõpp, mängu lõpp, viimane pakkumine, viimane võimalus.
Kui sa nüüd aga alles just viimasel hetkel oled meiega liitunud, siis helista kohe kasti seest, saad vaikselt ja väikselt lugeda reegleid. www.voidustudio.ee pakub sulle ka selleks võimalust. Aga nüüd on aeg teha enda panused. Kiirelt, kärmelt, nobedalt, kes SMS kirjutab endale ülesse. Ilmselt on juba endale ülesse kirjutanud, see võite selle vastuse. Milline Itaalia automark, mis algab A-ga, sisaldab täpselt kahte A-tähte, on minu ümbrikus. 1000 eurot. 1000 eurot läheb siit välja õigesti vastanud televaatajale. Uus idee on võrdne ka 200 euroga. Kas 200 eurot või 1000 eurot? 200 või 1000? Lihtne. Viimane minut. Ei ole aga kahjuks rohkem ühtegi teist võimalust. Tegemist on minu viimase pakkumisega, sinu viimase võimalusega. Ja on saate lõpp. Saate lõpp. Finito. Finito. Ciao, ciao. Finito. Kes võidab selle 1000 eurot siit täna? Mina pean siit varsti ära minema. Kes võidab siit 1000 eurot? Kümme sekundit. Viis, neli, kolm, kaks, üks ja kell on löönud nulli. Zero! Aga ma olen ikka siin. Ootan oma viimast võitjat. Ma olen ikka veel siin. 1000 eurot tahab kellelegi välja minna. Millises Eesti otsa läheb välja 1000 eurot? Kes selle endaga kaasa võtab? Kas tõesti läheb välja vaid 200 eurot või läheb ka 1000 eurot välja? 200 või 1000? 800 eurone vahe. Nüüd on aeg teha häält. Viimane võimalus, viimane pakkumine, viimane hetk osaleda Võidustuudio tänases saate viimases mängus. Ühtegi mängu täna on teie ette ei tule. Järgmine kord kohtume kanalil TV3 homme hommikul kell 9.05. Täna aga on viimane Võidustuudio teie ees. Homme hommikul näeme uuesti, aga ei taha täna ära lõpetada mängu ilma võitjata. Milline on õige vastus ümbrikus? Itaalia auto. Itaalia auto algab A-ga, peab sisaldama kahte A-tähte. Nüüd. Varsti ma ütlen sulle arrivederci. Arrivederci. Italiano, arrivederci. Milline automark on ümbrikus? No, keskendu, nüüd. Nüüd. No, 1000 eurot jääb siia. 200 eurot jääb siia. Milline automark on ümbrikus? Millises Eestimaa otsa see summa täna välja läheb, mis siit võidetakse ning kas läheb 200 eurot või 1000 eurot? A-tähega algab, kokku peab kaks A-täht olema. Kuskil on üks A-täht veel peidus. Kuskil on üks A-täht veel peidus. No. No. 1000 eurot on jäänud välja jagamata. Nüüd või mitte kunagi. Now or never. Kuidas kõlab teie vastus? Tere, Alfa Romeo. Alfa Romeo. No. Avame ümbriku. On 200 euro vääriline. Avart oleks olnud selline auto, mis on Itaaliast pärit. Kuidas sa tunned ennast? 200 eurot siiski on hea võit. Jah, päris hea võit. Ja kas sa oled ka varem kaasa mänginud? Kuhu Eestima otsa sa võit läks? Tallinnasse. Aitäh sulle, kohtume järgmine hommik kell 9.05 TV3. Aitäh, tubli ja toreda Võidustuudio eest. Kõike head!